Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe here if you haven't subscribed yet. Today we take a look at the show called Mama's Boy. Sinosisi uModiyeri, usisi uku-relationship noTebogo. They've been together for 16 years and banabantwana abayi-4 together. Aba bantu ke abatshatanga. Kule 16 years yonke bayahlalisana nje bobabini abatshatanga nje bebenabantwana abayi-4. uTebogo lo uyi-mama's boy, yonke into ayenzayo ngumama first, udlula kuye noba wenza ntoni. Okokuqala uyasela, xa esela basela bobabini, banebhondi nje engachazekiyo uba yinjani. uTebogo ke uyasebenza, xa erholile imali uyithatha yonke ayinika umama. Ngumama owenza igrosali, othenga izinto zasendlini, othenga into zothambisa, othenga into zabantwana zesikolo, othengela abantwana iimpahla, iipampers. Hayi bo, kanti le ndoda injani abethunana? uModiyeri lo ngokwenza unceda kakufuneka kuziwe ke kwicala lasekamereni, kuba ke lo Tebogo engazukwazi uyozinceda kumamakhe. So uModiyeri nguyinto yasekamereni noba azale abantwana. This is so unfair. Andiyiva nje mna le. Kuhlelwe iminyaka emingaka nabantwana, ukuzalwa abantwana abangaka, kutshatwa, kuhlelelwe ntoni? Emdala kangaka lo Tebogo uhlelele ntoni? Lo mama xa umcebisa uthi makathini? Uthi mabahlale, makazale nje, akamcebisi uba mntanam mtshate lo mntu uzawukwazi uba ulungiselela abantwana lide eli xesha. Uthini? Bathini xa behleli bobabini? Umdala qithi lo bhuti for le nto ayenzayo. Zandive mna indoda endala kangaka ezawuthatha imali inike unina, umfazi ekhona, angahambi ayolala nje kuloo nina. Ulalela ntoni apha kunkosikazi? Makakhwele ebhedini kunina kaloku. And ke into endidine worse kuyo yonke le nto, uthi uModiyeri if izinto azitshintshi zihlala ngale ndlela, imali if isanika umama wakhe, if uTebogo akatshintshi akwazi umprotektha, akwazi umfikela kumama wakhe, yena uzawuthatha abantwana bakhe ahambe nabo. Yho, waphambana walwa lo mama. Uthi akazukwazi, waphambana wama ngeenyawo. Uthi akazukwazi uModiyeri uthatha abantwana ahambe nabo because abantwana ngabakhe, abantwana ngabomntanakhe, akazukwazi uhamba nabo. Uba yena uModiyeri ufuna uhamba makahambe, kodwa abantwana bashiyeke. Uthi uzamhambisa ekhothi. Yeyiphi na le khothi engamamela yena? Because kaloku uModiyeri yintombi, akatshatanga, abantwana babhilonga kuye. Yena lo mama akanabo abantwana because akakhange acebise unyanakhe uba makatshate uModiyeri. So uzawuwina eyiphi ikhothi ke ngoku le izawuthi ewe thatha abantwana? Bangahlala abantwana kuye abakhulise kodwa ababhilongi kuye. Akanayo nje i-claim over bona. Lo mfazi ufuna ibisi kodwa inkomo ekhupha elibisi akayifuni. Ucinga njani kanti? Kutsho ukuthi uModiyeri nasemotweni yale ndoda, if imoto inayo, ukhwela e-back seat, ube ngumama ozokhwela apha e-front seat. Xa ikwazi uba indoda ithi irholile ibe ngumama ozoya etawuni, uModiyeri yena ahlala alinde. Hayi, lo mama akaphucukanga, ayikokuphucuka le nto ayenza and uyammosha lo nyana wakhe. Ummoshile emdala kangaka, wamenza waba useless. And ke lo nyanakhe angakhayenza amanqamu. Xa engalahlwa kulo Modiyeri lo nyanakhe, akekho umntu angaphinda amfune, akekho nje at all. Nale tishara athi umama akhe umbekele itishara, ubuthi ufanele atshate netishara ngoba unyanakhe ufundile. Kwaloo tishara leyo asoze imnyamezele, asoze nje inyamezele into nje for i-16 years unyamezele uba awuzutshata wena uzawuzala nje qha. Hayi, mna into endiyiwishelayo, wisha uModiyeri ahambe nabantwana bakhe, athathe abantwana bakhe aphume apha, abashiye aba bantu bobabini, bakhe bazibone bobabini uba bazawuphuma kanjani. Ayikho healthy le i-relationship, ayikho healthy le into. Akamxabisanga nje lo Tebogo uModiyeri at all, akamxabisanga. Awunozuhlala nomntana womntu iminyaka emingaka umzalisa abantwana abayi-4 ogqiba ungenzi into, uthi usaqweba. Uzawuqweba until nini? Uba uhluleka uqweba i-16 years, makalinde another 16 years again aqhubeke aphinde abezala ngapha. Akukho kuphucuka nje kubo bobabini. Iqale phaa phezulu kumama akaphucuka nomntana walandela, ikho ntweni longaphucuki. Kuqale kwageza umama phezulu nomntana walandela naye wageza. Hayi, bendingazazi mna into ezinje ziba khona, ziyenzeka into ezinje. Umntu athi nca kunini emdala kangaka, unentshebe emhlophe, imhlophe intshebe, uncamathele kumama uthi mama. Abantu abangootata baye batshintsha apha ekuhambeni kwexesha.
bahluleke nokuthi mama bathi abazali ngonozala, bathi izintombi endala okanye umntu atshintshe ambize ngegama lomntana akhe athi ngumakhulu kaTshepo, if umntanakhe nguTshepo athi gogo kaTshepo, into ezinjalo. Lo usathi mama engangoba engako enentshebe emhlophe. Yho hayi mandiyibeke apha bethina le video for namhlanje, mandiyikhathe ndingayenzi ibe nde. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe. Until next time, ndinithanda nonke. Bye bye.